Malawian Camera. Ine mafaranga ngambirirai. Breaking news. Tanda kumbanyi wa nana. Mtsikana uja activist uja ama kama cheka uja amene ujayo. Amene amangalula. Amene uja nditu wajoina chipano cha DPP lelo. Ndiyebe nkhani yonse sukuti ndikupatsa ndine yako komano yeyo zifuka zimene wala DPP chanzose walongosola mmene mumu nditunde anampangaso interview so komanso muli amazing na vicha nkati magemu ndeni ngokupatsani point imene basi sitifuna kupita kutali guys. Malawian Cameras Ine mafaranga ngambirirai. Ulemu wanu unabwechachi. Ulemu wanu telekta ofeme. Ulemu wanu achimene wanga amwandiga. Ndani mafaranga ngambirire. Bwana abayanga mugona nguwa. Tasaya kwene makokodene na njala. Bwana abayanga mugona nguwa. Ni makulu rengo punjira kwa manchira zukusoa. Bwana kulu bano. Koma kuli rembe wanchira ife watu uno ni nyatwa. Bwana abayanga ambajiwa pata ulima bulobwino. Community ground kumene kujilikanso mkhano wa chipani cha Democratic Progressive mene mukonera kanema manumo ndi mtanda ndi msikana amene amaziwika ndi zomenyera ufulu anthu aku kuno kuchigwa cha Sije wa Shiri pamene tamona lero akulengeza kuti walo wa chipani cha Democratic Progressive mene mtanda kulonga fulo kwa kama amene akuona pakali pano kuti chifukwa chano pakati kanizo chijowi na chipani cha DPP sikulale kunoko kulisewana na moto bangase kulibe osoma DPP ndizomoza zomulita kuloza DPP nabangaza kuliza ntoko chizamu anako kwera kuzango dibera kumana makunena kuti kuliza mwina msala pitilize mwapa kati ganzo chimene chimene apokulupira kuti mwina ngati DPP ingabwerenso kuzapanga ena mwa mavuto amene makhamo kwa uzamala ndukumangu ana mizani chimene chichajima ndipweteka ndio imeenda kuti ndiende ndi munthu amene akufuna lero ndacho joina dondali mina kwa chile mene makamu bila wemilira atu mina mukhala mukipitiriza kapena muyendesa motani imene izo ine abolowa ndipo chile mene ndimakhira kale menya ndayesesa azibale amabesa kutani sinu kuziwa kuti alikuwa ni mavoti amene samanga kama chile mene ndimakhira ndabangana chisapo china kuti chile imina nonjezere kwa kuona papo zikaje kumaina tuweze kukokere ndega baba ndaba DPP nakokera mpaka kwa njito za DPP zomwe maona ndizomwe ndimachira zikaphatikizana mwina pamene simuna kulonjeze kulisapo mwina mukuyang'ana mpando wina uli wonse mwina kuchipane kapena mwina wa UMP kapena chite wa UMP sio mkambi mwina mfamila kati wa chipane cha DPP chomwe kwa primary mukapikisana nao Chala mwamba DPP woye Kate woye Professor Thabita Mutharika woye Chikuni cha utsi ona bonchacha woye
Andipasa 2 minutes. Ule mwa regional governor. Ino Dr. Mwandija, mulandi ule mwana. Presidential advisor, pankani za Michael Opo ule mwana, tima unyadani kwa mbili. Ino atai. Awadiwa kuta atai. Mai atu mai Maria Mainja, ule mwana. Zimai osadoba, eti. Komanso ule Director of Protocol mai Linda Kembo ule mwanu. Honorable Malowa ule mwanu. Chifukwa Janthawi akula NGC ule mwanu. Region yonse ule mwanu. Mashado MPs wonse ule mwanu. Mashado Council ule mwanu. Iwe kansala watu wachinyamado wa mpavu kwa mbili ule mwanu. Tuma unyadila ni kwa mbili kansala watu. Wina eti. Inaenda imapano. Nsija umonde watu. Malile nseu kucha watu. Kuno kuchikwawa. TPP woye. Modi ulendo wina bwana. Mungoloka mukati pangile sonkano bazimbiri. Muti taniza kwa mbili. Eti. Afike kuzimbiri kweti. Ziko mwa mbili. Ine mawa mbili ndilibe. Komanda mvetsedwa. Kuti pano. Pabwera anthu kuchoka kulilongwe. Atamva kuti inu regional governor mupangisa sonkano malo wanu. Ndiye atuma kuchoka kuboma kuti abwere pano akuti azamve azatole nkhani azatole miseche. Ndiye ine ndifuna ndikupatsireni uthenga ino amene mwatumidwa kunena kuti musatole miseche koma mutengezeni zeni. Mukabwerera mukauza chakwera kuti kunkhate kunali nsonkhano wa mwana undipondera. Mukabwerera kulilongwe mukauza amene akutumani kunena kuti chikwawa yakuyedzekani. Chikwawa yakutulukani. Nkhathe sisungakabe. Chikwawa silola zopusa. Ndiye munyamula uthenga umukanene. Inu amene mwatumidwa kuchoka kulilongwe kuzatola nkhani. Mukabwerera mukanene kuti anthu akuchikwawa mwalakwira. Mwapha ninjala, mwamana chitukuko, mwazunza. Koma pa 16 September akuti abweza. PPP oye. Mukamabwerera kulilongwe uthenga omaliza mukanene kuti asiye kuononga dzikoli. Chifukwa akudziwa kuti aluza ndi malo mwake akungonka na aba naononga. Ndiye pafika apa asaone ngati Malawi ndi wawo. Malawi si wawo iyayi. Malawi ndi watonse. Asapitirize kuononga dziko. TPP oye. Asiye kuononga chuma cha boma. Asiye kuba ministry. Asiye kuononga drama za boma zimene ife tikuwapasa ku nyumba ya malamulo. Pamene patsalapa azikonzetsere kutuluka mboma. Uthenga omaliza kwenikweni mukauza ayambe kumanga mphasa zawo. Ayambe kulongeza. Ayambe kukonzeka. Chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika akupita ku State House. Akagwira ntchito yokonzanso dziko la Malawi. Adati ali mu ofesi ayambakale maplani okonza dziko lino. Plani ya adati ndiyonena kuti abwezeresenso Malawi kukhala dziko lokoma kukhalako. Plani ya adati ndiyodaonetsetse kuti chakudya chikhale chotsika mtengo. Mankhwala azipezeka mchipatala. Matransport akhale otsika mtengo. Thumba la chimanga libwerere pamene linali. Fertilizer abwerere pamene anali. Ndi zambiri zimene anthu amene waononga. Adati akulonjeza kuti akakonza zinthu izi mukanthawi kochepa kwambiri. Inu anthu akuchikwawa, iwe mwana wa Kembo ndi anzako kuno amene mukutenga mipando pa 16 September mukonze mwathandize anthu akuchikwawa. Mwathandize anthu akuchikwawa. TPP oye. Zikomo kwambiri. Thungululu zamai. Chala mwamba chamai. TPP oye. Kuno kwa mizidwa. Kudiko karanse waja kwa highway. Usuda trek waja kwa highway. Atu akuzuntika kuno. Mwana mizidwa kuno. Kudimukaranise waja sadiki mia highway. Kudimese waja sadiki mia highway. Kuno. Komeso nifuna nikuuseni. Kudi ndarama simile zinaingida mbudgeti hiyo. Za bridge hapa Chiromo.
ndalamazo mulime ndalamazo agawane ndalamazo kunali program ya Chilevale transformation kulitikhala ninga ndalamazi anthu asipanga ulimi azindima pachaka katatu ndalamazo amene amathandiza asiyaso kuthandiza chifukwa yani